and four. Gold FM, only the classic hits. I hope you're having fun so far. You're listening to The Ride, and I'm Kara, taking you through your afternoon. Stay with me to listen to more awesome classics right here on The Ride. Bula vinaka. For awesome sounds in the afternoon, wonderful, wonderful classics. Join me on The Ride every weekday right here on Gold FM, only the classic hits, from 2 to 7. Just don't ask me what it was. I think it's 'cause Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa vakadinadinataki na cala e ratou beitaki kina na tolu na vakailesilesi e cake taumada ni Post Fiji Limited ena cakacaka vakabutobuto. E beitaka na mataveilewai e Suva na cala ni kena vakasabusabutaki ni valenivolavola ena gauna ni nona veiqaravi o Mahendra Motibai. Dina ga ni sega ni tiko nikua ena kena rogoci na nona kisi. O Peni Mau e dua tale ga ka beitaki, e vakadinadinataka na cala ni nona taura na ilavo ena gaunisala kaukauwa, kei na manidia levu taumada ni kabani oqo, o Dhirendra Pratap, e beitaki ena soli tukutuku cala ki na vakailesilesi vakamatanitu. Tukuna na noda mata ki Idia o Yogesh Karan ni rawati vakavinaka na siga dua ni nona veisiko mai ki Viti na iliuliu ni matanitu mai Idia o Narendra Modi. Erau a sainitaka vata na iliuliu na matanitu e rua na veidinadinati ena vuqa sara na yavu. Ia ena dua toka na gauna drakidrakita vei Karan ena vuku ni itavi me na laki qarava ni oti na veisiko mai oqo nei Modi. Tukuna o Karan ni kena vakarautaki na veika me baleta na nona veisiko mai e dua na iliuliu ni matanitu ka qarava e sivia ni 1.2 na bilioni na lewe ni vanua, e gadrevi kina na cakacaka vakaukauwa, ia e rawa vei Viti me rawata na veiqaravi cecere oya. E sa bokoca na valenivolavola ni daubeitaki ni matanitu na veibeitaki vua e dua na turaga ni ovisa. E beitaki o turaga ni ovisa Biu Matavou ni a vosacataka e dua na nona itokani vakacakacaka ena gauna e veiqaravi tiko kina ena yabaki sa oti. Na itukutuku mai na valenivolavola ni DPP oya ni sega ni gadreva me na tomana na kena rogoca na kisi oqo. Matavou e a taura taumada na itutu vaka Chief of Staff ni tabacakacaka ni ovisa. Ia sa taura tiko ena gauna oqo na itutu vaka Divisional Police Commander Southern. Ki na qito, kuruseta tokatoka na noda vanua ena gauna oqo na veika me baleta na kena sega ni ciqomi na bonisi mai vei iratou na lewe ni timi ni Vodafone Sevens ni cava na sotasota ni Gold Coast. Ia e vakadeitaka o Ben Ryan na daunivakavulici ni timi ni ratou se vakanamata mada ena gauna oqo ki na sotasota ni Dubai ena kena sagai me rawati na qaqa. Eratou keba vata tiko mai Pacific Harbour ena gauna oqo na cauravou ka namaki me na kacivaka na nona timi o Ryan, lewena na ilakolako ki Dubai kei South Africa ena Vakarauwai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Kila ni levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.